Kuno kwathu Malawi sizobisa kuti boma likasintha amene amakhala kuti akutuluka mboma aja nthawi zambiri amakhala kuti ali pampeni kumamangidwa kuti awafufuze pa milandu yosiyanasiyana monga katangale kapena kugwiritsa ntchito maudindo awo molakwika. Pamene DPP atenga boma mu Oktoba chaka chatha taona ndithu akuluakulu angapo achipani cha MCP akumangidwa. Posachedwa apa tamva kuti olemekezeka a Moses Kunkuyu komanso olemekezeka a Ezekiel Chingoma nawonso atengedwa ndi apolisi kuti akafunsidwe milandu yosiyanasiyana. Zimenezi zapangitsa kunena kuti former president olemekezeka Tosmakazi Chakwera adaondaulira kuchipani cha DPP komanso olemekezeka president wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayi zikuoneka kuti lamulo anzathu a DPP mukuligwiritsa ntchito molakwika, kuligwiritsa ntchito kuti mudzizunzira anthu a chipani cha MCP. Ndiye pano pa Nyasa Voice Box Amalawi timakupatsani mpata kuti mzilankhula pa nkhani zokhudza ndi ndale malamulo komanso kayendetsedwe ka dziko. Ndipo lero a Captain Bonds afuna kuyika mulomo nkhani imeneyi kunena kuti kulankhula kotereku a Chakwera akuonetsa kuti iwowa ndi munthu opanda nzeru. Terekere modzi pano Nyasa Voice Box timve kuti Captain Bonds alankhula bwanji ndipo akamaliza mwachizolowezi musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Yai ka mwadzuka bwanji kwa lero kwacha bwanji Alesmond, Mr. Chisi, Agringo ndiena nonse mene muli pano kwacha bwanji. Nthawi ija yafikanso yomamva kuwawa. Adanena kuti mundimva kulala. Chichewa chakudowa uku. Mundimva kulala. Ndetu paliye namati umva kuwawa. Zakulalazo ndi zina zakuwawa. Kuwawa umamva wekha. Kuwawa. Takhala ndi ulamuliro wa Peter Mutharika wa Chakwera pa tikiti ya Tonsa Alliance pano nda Peter Mutharikaso. Mulamuliro wa Chakwera takhala tikuona kumangidwa kwa akuluakulu achipani cha DPP kupita ku khoti kubwerako mabelo izi ndizi amene timayankhula ndife ma supporters kuti koma zinazi zimatero eti chabwino. Chipani cha DPP pamene chimamva kuwawa kapena kuti kulala ndizochita za ulamuliro wa Chakwera. Sichidakonzepo mkumano onena kuti yaya achipresident wa chipani cha DPP Peter Mutharika akukonza zokumana kapena akufuna kukumana ndi Chakwera kumudandaulira kuti kundizunzira anthu anga mchipani. Izo sizidatu sitidazione. Mkatikati mwa Tonsa Alliance momwemo chilimanso kumangidwa enaso kumangidwa asa akaliyati chifukwa cha nkhanza za Achakwera. Sitidamveko kuti chipani cha UTM chikukonza zokumana ndi Chakwera chimudandaulire kuti yayi sizikukhala bwino mukuti manga zedi. Anangoyang'ana. Lero kungwatsina pathako ndithu Achakwera. Olopa phewa alira kale. A president achipani cha MCP, president wakale wa dziko la Malawi, Chakwera, akuti akukonza zokumana ndi president Peter Mutharika kuti akamudandaulira kuti zimene luchita boma zomangomanga anthu achipani chake. Kusonyeza kuti afuna lukuze boma kudzera kwa Peter Mutharika kuti asiye kumanga akuluakulu a MCP. Apapa pamene mungaone nena kuti mwa Chakwera utsogoleri mulibe. Adachita zomwezi adalibe chifundo kwa anzawo. Ndi anzawo achitire chifundo pa njira yanji. Akanakhala mtsogoleri akanangonena kuti iyayi ngati ali ndi milandu they should face the law. Lamulo ligwire ntchito pa iwo. Koma kuti iyayi ndikumane ndi Peter Mutharika ndimudandaulire kuti iyayi asiye kumanga boma likumanga anthu ali chipani cha MCP. Imeneyo ni nkhani yopusa, mtsogoleri wopusa yekha ndi amene angapange zimenezi. Achakwera akumene alili wazikhala kudzionena kuti dziko si ufumu kapena kuti dziko la Malawi sikambali ka ufumu kwa kumudzi kwawo. Ngati aliwonda ufumu kumudzi kwawo ndeka Malawi kambali kadera kama ufumu mwa mukingdom yawo kwawo kudowa. Azisiyanitsa. Ngati nda ufumu kwawo kuti afumu ya uku ilokumana ndi ufumu ya uku ifa anthu auku akamadutsa mudzi wa ufumu ya uku akumamenyedwa.
adzisiyanitsa kuti ndi boma, kandi maufumu onsewo wonse ali mdziko la Malawi ali mkati mwa boma. Maufumu aja amachita promoted ndi boma. Iwowo ali pa mpando apanga promote mafumu angati. Nchimene angasiyanitsa onena kuti nzosiyana, maulamuliro amadera ku mafumu nzosiyana. Ndiye president wa chipani waluza zimene unkapanga mamanga anzako amene ali ku opposition umati ukonza ukuthetsa umbava. Ndi anzako osabwera akuthetsa nkhaza ndi mbava zimene iweyo Chakwera unkachitira azinzako makamaka umachitiranso ife Amalawi. Ndio kuti yayi ufuna kukumana ndi president wa chipani cha DPP amene ali president wa dziko la Malawi kunena kuti iweyo ukumudandaulira kuti asiye kumanga anthu a chipani chako. Zimene unkadachite weti nkakuuza Chakwera mkulu mosamvamo kuti izi muluchita izi Chakwera zikamaza kutsatani mudzesa tsoka mudzesa kolowera. Inu kuti Chakwera zolo mulibe mukutengera zina mayankhula anthu une kuti kodi chimunthu chinchantundachi chikungoti du anthu akumangidwa achipani chake. Mawu ake mmanekera kuyankhula siyawa kafuseni kwa alangizi oyenerera. Inu mumafusa chimwendo banda ongotuluka ku prison uko wakupatsana advice wala kuya ngati imene iyi kuti ya mukumane ndi Peter Mutharika mudandaulire. Does this make sense for you? Are you serious right now, Dr. Chakwera? You are a joker and useless one as matter for that matter. You can never do such a thing that I'm going to meet President Peter Mutharika kumudandela kuti ya boma lumanga anthu anga mchipani changa. Remember that Chakwera, you were in power, you were in government. You have done your mess, you have done your shit. And the real shit you have done again, kustanjika kuja, and that will follow you again. And you are going to tell Peter Mutharika, no, musamanga antamena nyera ku State House kuja. You mess up the government in power when you're in power, Peter Chakwera. You are just a useless president, you are just a useless person. Maybe you are useful to your family. Maybe you are useless to MCP. But as I look at it, you are just a useless person, even to the party. You didn't bring anything, you didn't change anything. What you have done, you mess up all over. And you remove a trouser with your members and shit all over the State House. This we have never seen it in all leadership. Even they can be stupid as much as they can. Kobasadanyereko ku State House. And you have done it. Kumene mungakhala Chakwera kunyumba kwanuko ku State House iko adanyerako bantu. Nde zimene zikusonyesa kuti anthu onse m'maganizo mwawo bongo wawo amene mudayika ku State House m'mitu mwawo ni manyoka mulibe bongo. Look what the decision you are making now, that you want to meet Peter Mutharika to have mess on you. What are you talking about? Why are you mixing things politically and the government? Why are you mixing things? Akumanga anthu ndi Peter Mutharika kapena polisi. Iweyo kumane ndi mkulu wa polisi kuti mukamangiranja anthuwa. And there's no need for that also, because you can hear the story, TV. I hope you have got the radio, you have got the phone, you have got the TV in your house. This you can hear, you can see it. Bring your party together. Pangani nsonkhano meeting yanu ya chipani ya executive committee. Pangani nsonkhano. Mwauza anthu anu kuti whoever mess up when anali nduna amangidwa. Let's calm down. Malamulo agwire ntchito. Osati mnyomulangiza anthu ana achipani mukalimbana Peter Mutharika kuti amvere ni chisoni. Peter Mutharika ati alibe polisi. So Chakwera mkakumana ndi President Peter Mutharika as a what? As a president of DPP, as a personal friend, as a president of Malawi government. In what way, in what position are you going to meet to see him for? I don't think Peter Mutharika will answer you this. He's going to tell you nonsense. Ya ife kuno moyo wabwino tiyamike chauta basi. Inunso pamenepo wabwino tiyamike chauta mweyo. Ngakhalero anthu ena akuona ngati mwa Chakwera muli utsogoleri, koma mwa munthu ngati ndi nzeru zako sungaone utsogoleri mwa Chakwera iyayi. Amene angaone utsogoleri mwa Chakwera ndiye kuti iyeyo ndi Chakwera ndi zofanana, nzeru zofoira onse. Chifukwa na munthu wa nzeru zake pa zaka 5 zimene Chakwera alamulira sungayikemo nzeru mwa Chakwera kuti umumu muli nzeru za mtundu wanji. Manyazi alibe, chifukwa manyazi ndi munthu. Pali manyazi za uchitsiru, pali manyazi au munthu.
zimanyazi zina umakhala ngati chozerezeka, koma Achakwera zokhala ngati kuti ndamisala chifukwa chonena kuti zimene akupanga utha kudabwa kuti koma wawa adali president ndipo ankapanga zomwezi anzawo akupangazi, koma anzawowa akupanga zimene ankapanga iwowo kupeza kuti zikusiyanaso. Achakwera adakatenga chimunthu chokalamba kuja chalitaya ndikuchika ku immigration chasokoneza ku immigration yonse, ndikukatenga m'bale wawo ku Escom ndikusokoneza anti-corruption bureau yonse. Mayi uja kumangidwa inu silingachita kunena mapasipoti wonse amalawi mbola, kumachita osankha kuti awatapatse za fake awatapatse za originals kumakondera. Zimaonetsa kuti ulamuliro wawo amachitira dala ni mwana wawoyo. Zimene akupanga Yoweri Museveni ku Uganda ndi Achakwera sizosiyana, nzofanana. Anangotsala pang'ono Achakwera kutenga kazi awo kukhala wamkulu wa polisi, zidangovuta. Zinangotsala pang'ono Achakwera kutenga mwana wawo uja kuli wamuna kuti akhale wamkulu wa ame, zidangovuta. Abambo awawa zelo alibe, sichimuliro chidali Achakwera iyani. Pano akuti afuna kumane ndi Peter Mutharika atakambirane kuti aboma lili kumangamanga achipani. Kodi Peter Mutharika ndi wa polisi? Peter Mutharika ali ndi mphamvu zokanena kuti awo kamangeni awo ayi afuna kubweretsa mpungwepungwe wa mtundu wanji. Achakwera atafuna kusokoneza dziko ndi maganizo a anthu kuti azinena kuti Peter Mutharika kumanga anthu a MCP. Ichi chafuna apanga Achakweracho ndikubweretsa chisokonezo mdziko. Anthu akayambomenyana chifukwa cha zazipani, chifukwa cha anthu omangidwa ayambitsa ndi Achakwera. Ngati kuli kumangidwa treason amangidwe ndi Achakwera, chifukwa treason imene ikuchitika apa singaposa Achakwera zimene akupangazi. Atafuna kupanga ndi Peter Mutharika chifukwa Peter Mutharika kumanga IMCP. Wauza ndani? Iwo amene ankamanga Chilima, amene ankamanga anthu a DPP, anthu ankafunsa ankanena kuti asine ndi aboma antchito zawo zaumangamanga akatero. Ndio uchitsiru wawo ayiwala zimene achita dzulo. Tikamati chitsiru chimayiwala zimene chachita dzulo chikupanga zomwezo lero zotsutsana nazo machimapanga dzulo chimatiza bwinobwino. Ndiponso posayenera ngati anapanga appointment ya Peter Mutharika akhansule yopanda nzeru, ikuonetsa kuti Achakwera nzeru mulibe.